Mi l'avia rigalatu u puverettu di Marconi per i mo 50 anni. Ùn l'avia mai spartuta. È perchè? Perchè chì? Ùn a cunnosci a riputazione di a fica, tù? Si dipende chì guasta a fica. Sai, cumunque, ùn hè micca a memoria chì tù perdi. Hè u cerbellu, pezzi à pezzi. Ma oghje ci vole à rende l'omagiu, eh. Hè sicuru. Ai. À a saluta di u puverettu di Marconi. À Marconi, allez. Ùn vale nunda, oh. Oh, i dicenu, dicenu, ma chì sè? Chì nunda, eh. Oh, ùn hè mancu forte, oh, servi. Ai. Servi. Chì sè, eh? Aghju capitu, eh? Una fica? Marconi! Sì, da bocchetta. O Luisa, vò in facultà? Ep, ep, ep! Chì hè sta vesta? L'aghju cumprata eri. Oh, ùn eru sicura. Sai ciò ch'ella hè? Tupparellu! Ups. Ah, puderii fà pianu à ciò chì tù compri. Oghje facenu belle imitazioni, ùn vale a pena di fà soffre un animale. Ma era cusì bella! Portala in magazinu, ùn poi sustene què, eh? Ah nò, ma avà hè mortu, hè mortu. Ùn pò rinvivì. Ma s'è tù parli cusì, mai feremu avanzà e cose. Ma rifletti appena, s'è nisunu porta sta vesta, vole dì chì stu tintu tupparellu sarà mortu invanu. Oh, Orlandu, scrivite cù una piuma, avà? Hè in panna l'urdinatore? Nò, perchè scrive cù una piuma mi ricorda a mo ghjuventù. Aiè, ma què hè u passatu, voi site mudernu. Ah, nò, nò, stà à sente, senza piuma, micca scrittura. Senza scrittura, micca studii. Senza studii, micca travagliu. Senza travagliu, micca soldi. Senza soldi, micca donna. È senza donna, micca figlioli. Voilà, a razza hè persa, u mondu si ne và di male. Voilà. Quì esagerate appena, nò? Nò, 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 nò. È sai, tempi fà, si scrivia ancu cù una piuma d'acellu. Ah, iè? Ah, oui. Allora Diu scrivia cun cosa? Una piuma d'anghjulu? Diu cunniscia digià l'urdinatore, ma u si tenia per ellu. Ah, capiscu. Chì scemu. Je vais me coucher. Tu viens ? Non, je reste encore un peu. Qu'est-ce qu'il y a, ça va pas ? T'as encore le mal du pays ? Non, pas du tout, au contraire. Non, Paris, c'est l'enfer. Le bruit, la pollution, non, non, j'en pouvais plus, là. T'inquiète pas, t'inquiète pas. T'es sûr, hein ? Oui, oui, je vais profiter du calme. Bon, je vais me coucher. Allez. Bonne nuit. Bonne nuit. Abruti, crétin, cocu, andouille ! Senti, ma cumu diavulu fate voi avà per dragà? Tutte ste malatie chì correnu, a ghjente chì hà paura di tuttu. Oh, ùn mi ne parlà. Ma nanzu era più faciule. Sai, noi faciamu e bumbe. Falamu in a cantina di Ghjuvanmaria, vedi, sciaccamu una piccula seria di slow è ci lampamu à botte, vedi? È bè, bè, noi giovani battiamu tutti i valli di paese, và bè? Colpi di tamburu, passo double, triple, quadruple. À Jojo ùn c'era nimu chì a li facia, và bè? The Tango King. Jojo Jackson in the place, eh? Falavanu cum'è mosche, cum'è mosche, chì dicu? Cum'è torduli, và bè. Dai, postu chì tù sì grande, t'aghju à palisà un segretu. Cosa? Aghju basgiatu à mo mamma? Nò. À mo mamma? Ùn era micca a to mamma, ùn eri ancu natu. Ma dimmi, ùn avete micca... Ah, và, s'è n'aviamu, sarebbe natu nonzi, nò? Moins dense sur le littoral comme dans l'intérieur. D'ailleurs, il s'épaissit à la mi-journée dans l'après-midi et nous donne dans l'ensemble une impression de grisaille. Ùn manghji micca? Nò, facciu dighjunu. Ah iè? Quantu hè chì tù manghji? Quasi 16 ore. Va bè, hè periculosu st'affare. Ma nò, ghjè bonu per a salute, ghjè cusì chì l'omi di... Oh! Ah! Ghjè cusì chì l'omi di e caverne manghjavanu. Sò elli chì campavani à u più 25 anni. Oh, Luisa! Chì ghjè sta faccia custipata? Sò cumu và, bè. Hè grave? Nò, aghju vintu 1000 euro à u poker. È allora, ghjè una bona nutizia, nò? Iè, ma ùn sò micca ciò chì m'aghju da fà. Datemile, ùn ci hè più prublema. Ùn ci pensu mancu. Nò, sai, mi dumandu s'o m'aghju da cumprà un smartphone o metteli nant'à a mo assuranza di vita. Compra un smartphone. Hai ragiò, ci vole à fassi piacè di quandu in quandu, uè. Nò, ghjè per ùn ghjittà i vostri soldi. Eh? Un smartphone pò campà 5 o 6 anni. Invece chè voi. Ma...